Ba, nasa ka, Ban? Anong magduhangan ng sakyanan, be? Maigo naman tayo. Hi. Di ba sa makita imong naong kaya gamas? Asa ka, girl? So, ang hato ni Kuan, suot mong hato, nalaman tayo outfit si Angeline. Muna yung suot ni nagmamakas. Hello, loves! Hello, loves! Hello, la Hawaiian! Ngit-ngit man, ah. Happy birthday to you. Nice. Gaha, oy. Nice. Ah, vlog din ya. Ano bilib yan? Sip. Asa na? Gabo lang. Gabo lang. Happy birthday, Naisa. Chicken cordon. Sige, wala. Wala. Ay. Video mana good ni? Ito ka be. Ito ka do be. Ade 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 ade. Ano ba? Daghanin kanta na. Happy birthday. Ini ya. Ah. Sumbang dia ini sama sumbang. Sumbang. Ya, sumbang. Jupiter. Ah. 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 Ah.